Castañeda Floresma, Nida Nieveras, Mericia Bailen, Susan Ronquillo, Belinda Ramos, Linda Pasion, ken Gwen. Happy birthday kani Joanne Rovillos. Advance happy birthday kani Father ko Boy Escalona di Ilocos Sur from Des iti Singapore. Shout out kada Jaime Rodriguez, Maribel Bowat ken Noli Olinares. Happy birthday iti kaanakak ani Kier Jansen Maranyon iti San Vicente Alamino City, Pangasinan from Mary Jane Asia. Makablaawan ni bakat ko ani Jingjing kani Maria Giselle nga anak mi. Shout out iti Kakam family iti San Fernando La Union kani bakat ko ani Maricel Monte from Cares Pugo La Union. Shout out kada Mirno Cristobal, Gemma Frutas ken Salis Mix Vlog. Makablaawan ni Mamang Shirley kan Papang Sami Jacinto, ti Belia Luz San Mateo Isabela. Kastama ta makablaawan da JC Ray Namyon, Maya Jean Namyon, kani mother ko ani Beth Tamayo from Jobert Namyon. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Linda. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo akablaawan amang bukbukal iti da iti a programa. Awagan naklangan iti Linda Manang, taga Nueva Vizcaya ak. Dahito a programa ti may sa pagliwliwa ak, idi ubingak. Kat jak ni namnama adumteng ti gundaway, amaawis akmat amang ipadrama iti padas ko. Kat sapay kuma, tama kaagsaw iti nabaritukan nga adal dagiti tumdumngeg, kan mang tartarabay iti programa yo. Nalabit nga dan na idrama yo akaarngi ti pakasaritaak. Ngam sapay kuma, tamapat gantikid daw ko, ama ikan biagmet ti padas ko. Tapno maibinglay ko ti anak akan ti barukong ko, ken tapno manggagakmet ti kapanunutan nyo. Anya di ko na mga ibagam kanyak, anak ko. Nanang, kaano nga tangag baliw ni tatang? Ha? Tonton? Pasensya kayo, nanang. Ngam makaumamot namin ng taramid ni tatang. Makapasurun to ugali na. Maawatan ka, anak ko. Amok amakitkita yo ka ni ading mo ti mading aramid ti amayo. Ngam pasensya kan, tadyak masungbatan ti saludsud mo. Apay nga minadiyo to ngaran, nanang. Apay abaybaan nyo nga aramidon na tikas kada kayo. Anak. Diyo nga minitulok nga gruam nanang. Tubngaran nyo. Anak, sapay la ko mata maawatan na kas inam. Kan kas asawa ni tatang yo. Ngam sa anak ang mapukpukawan itinamnama. Abarang agbaliw tumatlaang ti amayo, anak ko. Kanayon ko nga ikararagday ta iti Diyos. Nanang, apay nakariing kayo palaang? Ay, sa anak pa'y ngamin ang makaturog, anak ko. Kan may sa, awan pa'y ti amayo. Di pa'y simangpet. Apay ngamin ang masapul nga orayan nyo palaang ni tatang. Anak. Baybayan nyo ni tatang? Laklakayanan, amunan ter aramidon na. Anak, apay ngay akastamot ton titratom ka ni tatang mo. Pasensya kayon, ngam makapaumamot ngaminan. Kada marabyan nga agawid, nabartot lang arudan, kibur pay. Anak. Talagamot ngamin, nanang, makapasurun. Tinasayat, anak ko, mapan ka maturugan. Nakaturugan ni manong mo. Siya kunti makaamo amang uray ka ni tatang mo. Amang ano na bartak tumanan asumangpot ni tatang? Kat kabilan na kayon tumanan. Saan mo't siguro, anak?
Alakit din, ingka maturugan. Di ka kinlalaing! Apa yung kinabilak manan, Ador? Gaputa man nakibiyang ka. Naglaing ka sumaaw, Linda. Nagkatuti pagbagam ngawan mo sa bina. Para damdamagak laang ba't no naggapuhang? Awan bibiyang mo nga oray pa yung impyerno tinagapuak. Siyak tagtrabaho kan magpakpakan ka. Kada kayo amin. Iso nga awan di karbangan niya mang question ni Tanyaman nga raramidak. Tanda alam day ta. Manong, mabutbutungak. Nabartak manan ni tatang. Di kag danag-adin ko. Adak lang dito'y. Apay ngamin nabartak manan anagawid ni tatang. Diyan ka mo ading. Basta di kag danag. Kandi ka natagari. Ang mga numaamon ni tatang nga nakariing tapay lang. Makapauman at talaga tikas na ramid ni tatang, Manong. Talaga ah. Nakababayin pa yun kadagiti karuba. Wan nga rod, sapay rabi iuna yan. Sana bale. Nauli mo kanda nanang kan tatang. Nakaturog siguro ni tatang. Ngam ni nanang, nangagtamot a kinabil manan ni tatang. Madanagan akmat para kan ni nanang ading. Ngam sana mabalin arumwarta dito silit. Narigatan. Ang mga napagbaw-ingan na tan ni tatang no bilang nakariing pailaang. Wan nga rod, Manong. Nagalas tumot niya minti ugali ta amata. Kagurugurak ni tatang. Kagurugurak launay. Nasingpat dagiti duwa nga anak mi ken ni Ador manang Emmy. Ngam gapo iti saan anasayaat nga aramid ti asawak. Nang runa no nakainom, saan analiklikan ti rimso agura iti barukong da para iti amada. Saan matket di asigod anaulpit ni Ador. Ngam nagbaliw ti ugali na idinasumok nan ti agbisyo. Aginom ken agbabai ti kang runaan abisyo na. Ket ti pagamkak, isu ti seguridad dagiti anak mi. Taamangan kunak no isudan tuket diti mabalsan, gapu iti naalas nga aramid ti amada. Anya dyan polong kanyak dagiti apaw. Akanayon kayo kanong agsubang ken ni Ador, Linda. Ha? Tatang? Di ka aglibak. Imbaga kanyak dagiti ubing ti kanayon kano apanagapayo adwa. Nang runa no nabartek nga agawin ni Ador. Kagura na nga no damdamagak no sa dino tinagapuan na, tatang. Ay katurumbang laang mo't adamagam no naggapuan na ah. Nagalas ka ti aramid na dya taon. Tatang? Di lagbain.
Makit kita pa'y dagiti anak yu ti aramid na. Uwan nga tatang. Diyak mo't malapdan no kasday nga agungat. Anya nga taaya tinasayat nga aramidan ni siya asawam. Dumakdakkel dagiti ubing ng awan latta tinagbaliwan na. Maanusak pa'y mo't tatang. Mangnamnama ak ngamin adumtang tumutlaang ti aldaw. Nga agbalbaliw tumutlaang ti asawak. Nanang, apay naliday ka? Ne, saan mo't anak ko? Sa anak analiday. Naliday ka, nanang. Amok. Ay, anak, di nakpagdanagan. Awan anyaman na daytoy. Apay ngamin, nanang. Adala ang pampanunutak, anak. May papan ka di ka ni tatang. Nangag ko ngamin ti pa nagsarsarita yu ka ni lolo itay. Uwan anak ko. Ngamkas itin ako nakon. Awan anyaman na daytoy. Sigurado ka di, nanang? Uwan anak. Mapunas tumutla ang daytoy apang panunutak. Iso asan arumbang apagdanagan nak. Oh, kumusta gaya man tirik nam anak ko? Okay mo to, nanang. Nasaya at matnukasta. Agpaimbag ka tapno saan kan nga aglangan inton bigat. Sayang dayto nga aldaw a panaglangan mo iti pagadalan. Wan, nanang. Ala, umay ka. Oras man ang ti panaginom mo iti agas. Uminom kan, kalpasan na, aginanaka mo't laeng, anak. Talaga saanan niya agbaliw ni tatang ading. Manong, Nabartak man na nagawid iti rabi. Naimbaglangan ata saanan na nagtagtaga rin ni nanang. wan nga rod, manong. Sigurado, no nagdamag ni nanang. Ang mga no nagungot manon, kat kinabil naman ni nanang. Maumuma ka talaga nading. Agkakanatan di mapampanunot ko. No daduma. Kas na jakon kahit agawid iti balay. Ala, saan mo nga aramidon day tamanong? Ang mga noon niya ti mapasamakin ka no saan ka nga agawid. Makamuditan. Talaga na umakon. Kuasimot ni nanang na aramidom day tamanong. Agab apurido lang arodan may papan ka ni tatang. Iso asaan mo nga aramidon day tamanong. Jack may bagadin ko. Talaga kami na maumakon. Jack may pasigurado kun ka. Ajak to aramidan daan yaman na mapanunot ko. Napnapanan nga rodan ngay ni Tonton no kung namasaan anagawid, Linda. Day tangaron ti pagdanagak tatang. Inururay mi kanito net idirabi. Ngam talaga asaan ang nagawid. Pinaadasyo ka din asinapol itayan dagiti kaeskulaan na. Napana kun iti balay ti may sa agayim kan kaeskwelaan na tatang. Kun anamot asaan ka no asimrak ni Tonton iti pagadalan. Anya? Wen tatang, impagarup da kanunog sakit, iso asaan asimrak. Ngam idi sinapol ko kadakwada, ijay dala ang anaamuan nga awan gayam iji balay ni Tonton. Ay nanap-napanan na nga rodan ngay. Anat ko na dyan nalaeng nga amana. Kun anamot nga agawid tumutla ka no. Amangan kanuno na panlaang iti balay ti may sa agayim na.
Apay saan nga iso timang sapol iti anak yaw? Apay nga ipatudon na amin kan ka? Nagalasan nga aramid ti maysa nga ama. Bayan yung tatang. Siya kung ti makamo amang sapol ka ni Tonton. Amang ano adala ang iti ayan ti sabali agayem na. Ay, apaw. Hanya nga tayo ti rason. Apay saan ang nagawin ti apukak? Ada, naibaga kanyak ni Tonet tatang. Ha? Naibaga ka no ni Tonton kan kuana. Ama umuman iti aramid ti amana. Kunakon kahit. Ang mga no ti ama na ti makagapaw iso asaan na nakayat ti agawid ije balayaw. Ngam, apay anas kan nga aramidon na ti kastoy tatang. Saan mo ang mababalaw di anak mo, Linda? Nalabit ang mariribukan nga po iti mapaspasamak iti pamilyayaw. Iso kinay kayat nan tinagkalaw. Tonight, ni Nanang Mau apawk. Sapsapulan da ni Manong Tonton Lolo. Saan pa'y ngamin ang nagawid? Kaya't mo asawan, aging gaita, awan pa'y lang ni Manong mo aton taon. Awan pa'y mat Lolo. Ay, una yan, sa dinungatan nga'y napanan na. Diyak mat mo Lolo. Sapay lako mata masarakan ni Nanang mo ni Manong Mau. Nang runa ta kaslawan anyaman na kanitatang yaw. Masarakan dak mga rudon ni Manong Lolo. Ngamin, sigurado ano sumangpot ni Tatang. Kat di na madanon ni Nanang. Agungot tumanon. Di kagdanag, urayak ang makasangpot ni Nanang Mau sakbay a pumanawak. Tay singasing ko kunkwana ang mapandalangan i-report iti pulis tinapasamak kan ni Manong Mau. Tapno mapunas ti panagdanag mi, kat masarakan min ni Tonton manang Emmy, tinungpal ko ti singasing ni Tatang. Dagos kami ang nagturong iti pulisya, tapno i-report mi ti saan a panagawid ti anak ko. Ti pagsakitan tinakam ko manang, kasla awan latta ti anyaman na kaniador nga asawak ti amin. Naglabas ti talo nga aldaw, ngam awan latta ti damag maipapan ka ni Tonton. Ultimo dagiti kaklase na, awan lata ti damagda maipapankan kwa na. Aglalauken ti linaon ti panunot ko kadagidi agundaway, gapo iti nalaos a panagdanag ko. Pasaray agsubliak iti presinto, bareng addandamag maipapan iti anak ko. Ngem awan lata manang. Hanya ngay Linda, adda ka din damag maipapan ka ni Tonton nga apo kaok. Awan pa'y nga rod tatang. Namin anon ang nagsubli-subli aki di presinto. Ngam awan lata ti damag may papankan kwa na. Ay, no sa dino nga tan tinapnapan ng dahi nga ubing. Ay na, sapay la kumatawan ti dakes anapasamak iti apo kaok. Sapay nagaduitan dagiti managdakdakas. Ang mga nun nasalaw damatan ni Tonton. Ay, sapay la kumatasaan tatang. Diyak pa yan amuno niya ti panunutak. Ay, apo, aya. Adda ka di pa'y amaw, amabalin tayo apang sapulan, iti anak mau. Mapanak to iti ayan ti may sapay agayem na tatang. Naibaga ngamin kanyak di gwardya di eskwelaan da.
Nga isuda ka no tinaudi ang nakita na nga agkadwa, sakbay ang napukaw ni Tonton. Kasta ka day. Uwan tatang, katsapay ko ma, taadala ang iti ayanda ni Tonton. Sapay ko ma. Nanang, apay nga yung panak dito ayanda lolo. Madaraga na kamin anak ko. Makininom man ng amayo. Ang mga noon niya ti aramidon na no nabartag asumangpot iji balay. Nanang, Kan may isa, saan mi pay lang nga amuno sa dino tinapanan ni manong mo. Mapanak to pay laang inton madamdama iti ayan tinaudi ang nakita da kadwana. Sakbay ang nagpukaw ni manong mo. uwan ngagpay so nanang. Anya ka din tinapasamak ka ni Manong. Diyak pay amo anak ko. Iso abayat asapsapulan miti kabsat mo. Agnaed ka pay laang dito'y ayan da lolom. Talagang awan serbi mababa. Apay nagkabil ka man ng ador. Ikakit din lang isagana iti makan. Ano nga iti ka nakita? Pasensya ka na, Dor. Makumikumak namin amang sapsapol ka ni Tonton. Awan baby ang kukatagit anak mo. Tinapatag asikasunak ta asawan. Imundang ron ta asawa. Pulis. Saan na may parpungtar aramid? Naktuanda ka pa eh. Arestado ka. Agure. Apa nga arestaran da nga eh. Di ka nagkadkad. Sumurot ka lang kada kami. Saan? Di nagpusasan ha? Saan? Mel, alahan nyo na ito'y katilugan nyo di mobile. Darasan nyo. Yes, sir. Ala, umaikan. Darasam. Ibatandag! Ikatan niyo di posas ko! Ibatandag! Agyaman agtadimtag kayo. Agyaman Awanan yaman na misis. Tinasaya, sumurot kayo presento. At dan ijay ta anak kayo. Ti anak ko. Wen, misis. Iso ko mati umay mi ibagangam na sangputan mi matisan na nasayat nga aramidan kada kayo ta asawa yo. Iso kapilitan ngayon na restarbin. Ala, sumurot kayo presento. Tonton anak ko. Agyaman nagtawan ti da ka sana pasamakad ka. Nanang, pakawanindak no nagtalawak. Pakawanindak. Di ka agdanag anak ko. Mapakawan ka. Si Moro takiti may sagayim ko, nanang. Masursurunak kami no kasi anabartak ni tatang. Kung nalaos ti pungtot ko, iti panangkabkabil na kada kayo. Maawatan ka anak ko. Di ka agdanag. Barang agbaliwan ti amam. Ha? Agpaiso, nanang? Naaktuan namin dagiti pulis ti amam amang kabkabil kanyak. Idi na panday di balay. Tapno ipadamag dangadakan diti presinto. Iso aday chay. Inarestardan ti amam. Kasta ka din, nanang? Wan anak ko. Katnam na maag asapay la kumata agbaliwan ti amam. Kalpasan ti pan nakaarestar na. Iti kasta. Awanan ti pagbutbut nga nyo agkabsat. Tapno agulimok matkan ti pamilya tayo. Sapay lang kumata agbalbaliwan ti amam, anak ko.
Nalaus ti panagyaman ko iti na marswa. Tawan ti dakes a napasamak ka ni tonton nga anak ko, manang Emmy. Kat tinakarkaron a pagyamanak unay, iso ti panagbaliw matan ni Ador, apaman a naarestar, kan naibalod iti sumagmamano nga aldaw. Nalabit nga iti panagtalinaed na iti sumagmamano nga aldaw iti pagbaludan, nakaamiris, kat namin pinsanan a nagbaliw. Malaksid kanyak, nalausmet ti ragsak ni Tonet. Ti inaudi nga anak mi. Tamanipod idin, nagbalinan a naulimag ti biyag mi. Kat nagbalinan amay sa apagulidanan nga ama ni Ador nga asawa. Sapay ko mamanang tanakaibati iti nabalitokan nga adal to'y pakasaritaak. To'y pagayam mo, Linda. Pagayam alinda, umuna iti amin, agyamanak iti panangitalek mo kada kami iti pakasaritaam. Siya kun ti mangibagbaga pagayam ko. Ado nga adal tinaagsaw iti padas nga insalaysay mo. Kat dayawan ka, tanagbalin ka anatibker, kadagidi panawan, adimtengken ka dagijay apan nubok. Naibturam ti panangkabkabil kan ka ti asawam, kat imbes agoraem, ingkarkararag mo pay ket di asapay kuma, tadumteng to ti panawen nga agbalbaliw ti asawam, ket di nakapinaay ti Diyos. Dinangeg na dagiti kararag mo, ket namin pinsanen a nagbalbaliw ti asawam. Dawat ko iti namarswa asapay kuma, taagnanayonen ti kinaragsak ti pamilyayo. Kat saan yon ang mapasaran ti kas iti panubok adimteng kada kayo iti kalabas. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibyan. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam dan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugot iti danal tibiyag. Saranay Kabatuan, Isabela. Kawilan kan Andres family iti Solano, Nueva Vizcaya. Nilakay ko Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Canoli Andres, EJ Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion. Makablaawan amin at taga Ribsuan Nagilian La Union, especially ti Lumboy family from Brian Ephraim Lumboy ti Vancouver, Canada. Shout out kada Jackie Claro, Jan Pablo, Nati Agustin, kan Zoraida Calomente, yang good. Makablaawan, dagiti anak ko ada Ayla May Joan Galapon, kan Gian Alea Faye Galapon. Kastamot nila kay ko ani Joselito Galapon, dita Bugnay, Jadi, Nueva Vizcaya, from Ana Delfin, iti Singapore. Shout out iti Namyon family iti Burgos, Ilocos Sur, kan advance happy birthday kani mamangko Silbet Tamayo from Jobert, Namyon. Advance happy birthday kadagiti apok ada Lee J kan JL Kurt Alexander Imbat from Lola Ana Jean ti Singapore. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Lito. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Kastamotan dagiti padak adumdumngeg. Ilingad naklaangan itinagan alito,
taga Pangasinan manang. Nakita ti YouTube channel yo, idi madama ti lockdown, kat daytoy tinagbalin aliwliwak. Naawis matriknak ang mga binglay iti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Mainaig iti pamilyak ti kayat ko nga ibuksilan kada kayo. Kat amok, nga adu kadagiti naayat adumdumngeg ti makarelate, kan makaagsaw iti adal. Iso asapay lako mamanang, tamapili mo't ama idrama ti programa yo, daytoy inak isalaysay. Day, nagsapa ka ba't nga imalatiw anak ko? Nangan ka ka din. Saan pa yung nanang? Saan aya nga da trabahom ita? Kayat mo asawan, sumrag ka saan anagarmusar. Saan niya na nagluto ni Medi nanang? Gumurgura manen. Ha? Anya ko matigumuraan na ngay? Apay, nagsubang kayo ka di manan. Kinumprontak lang nanang. Tanakita ti may sa katrabahuak nga agmirmiriyan daday ti may sa restaurant kat lalaki ti kadwana. Anya? Ay, una yun ti asawam anak ko. Saan ka di amabain a makitkita dagiti amamuyo nga adda sa bali a lalaki a kadwana? Kunana ka adalan na kano day jay idi. Kat saan na naigagara ti panagkita day jay tsindaan. Iso aday jay. Inawis na kanong agmerienda. Agpaiso nga taday ta nga ibagbaga na anak ko. Napasamak man ti kasta idin, kat napakawan mo ni Medi. Saan nga tangar aramidan naman ang tikas iti inaramid na ide? Agdua-dua akmat nanang. Tasigon iti katrabahuak. Kasla na singad da kano iti tunggal maysa, idi makita na ida. Ay na anak ko, paliiwam ti asawam. Di mo itulok nga aramidan naman ang tikas iti inaramid na ide. Hanay, apay adakda kayo ko ni ading mo ti adda dito'y balay anak ko. Rimuarmat ni nanang itay tatang. Adda ka no papanan na. Wan nga rod tatang. Anya? Kat numaluman na. Apay nga awan pa'y lang aging gaita. Mabisina kon tatang. Ha? Naibus nga minan din bati ni nanang akanin may tal daw tatang. Kung nanamot namin amabit lang, ngam aging gaita, awan pa'y mat. Ay, unay mo't di inayon. Ala anak ko, mabit lang tagluto akiti ka ninyo. Boyet anak. Ingka man gumatang iti store iti biskwit, tay supay lang ti pamutpadyo iti bisin ka ni ading mo. Un tatang! Itay pa'y akasla di ka makaid na bakard. Apay aya. Malagip ko nga nilito. Kaasimot di anak ta. Lay, apay, ada ka di parikaw. Ay, kaslagar aramid man iti milagro di manugang mo. Anya? Nakita ka na di katrabahuan ni Lito, nga da kadwa na alalaki iti restauran. Amangan manugayim na laeng dayjay Ay nalakay, napasama kang daytay day, ngam napakawan ni Lito di asawa na. Iso adinak mababalaw, no sabali ti agtartaray iti panunot ko. Kahit anya nga iti ko na jay anak mo. Uray iso, ada kanumot pa nagdwa-dwa na. Sa bagay, kaskan ka, jakmut mababalaw ni Litaw.
Ta napasamak kat nga rodan akas iti kunam ti kasta iti kalabas. Hanggang saan pa'y nga taya nagbalew? Diyak mo Ngam talaga sa balit agparparik na kanyak. Sapay kuma, ta saan apumudno ti atap ko. Sapay kuma, lakay. Awanan, nanang. Saanan ang nag-awawid ni Medi? Ha? Kayat mo asawan? Manipod iti bimanaw? Di pa'y nagawid? Saan pa'y, nanang? Pimaysun sa manon ti atap ko. Anak, Amang ano talaga karelasyon na di lalaki. Naturod nga min ni Medi na muna nga da pagsanggiran na. nga oray mabaybayan na dagiti anak yaw. Wan, nanang. Ngamin, tila ang pagragsakan na ti pampanunutan na. Kaslawan anak na. Kaslawan pamilya na. Naala, paliiwam anak ko. Barang agawid tumutlaang. Kakaasi dagiti anak yaw iti ar-aramida di asawam. Kasta ti kababalin ti asawak manang Emmy. Kinapudno na, nakaaramidan iti may kaniwas iti kalabas. Ngem napakawan ko, gapo ta nasulisog kanulaeng. Ken impagpagapukmeten kadagiti dua nga anak mi. Mababainak pa yan kadagiti kalugaran mi, gapo iti kasjay nga aramid ti asawak. Idinadamag ko nga damanan kasinsinnarak na alalaki, talaga ang nagdanag akon. Ngamjak la kayat nga isidir kan kwa na tinapalabas, tadyak kayat akanayon kami nga agriri. Iso ang nagtep-tep-pelak. Kat pilit a pinamatik ti bagik ang nagbaliwan ti asawak. Ngam naglabas pa'y iti sumagmamano nga aldaw, ket talaga asaanan ang nagawid pa'y ti asawak. Talaga asaanan ang nagawid ti asawam anak ko. Amoklatan, nanang. Simurutan iti sa bali a lalaki. Oo na yan ni Medi. Di nalapin anunot matandag iti anak yaw. Diyak man mo, nanang. Ar-aramidak mo ti amin nakabailak tapno maipaikulaang ti amin nakasapulan da. Ngam kaskas di mo ta nakaaramid latay ti may kaniwas. Naipaikon ti amin, nanang. Awanan ti maramidak pa'y. No dayjay ti kayat na. Awanan ti mabalin ko. Tinapatag katada kanyak dagiti anak ko. Agpaiso dayta ko nam anak ko. Ti aramidem ita, ipamaysam ti atensyon mo kadagiti anak mo. Amok a maawatan dan tumetlaeng ti amin, intundumteng ti umno nga aldaw. Naibagak mo ta niti ipag ko ti inaramid ta asawak. Kastaw na iti ungat na. Ngam, awan mo ti mabalinan na. Anyagay ti makunada maipapan kadagiti ubeng. Daitang ti kayat ko nga ibaga kada kayo, nanang. Anya dayjay anak ko. Kaya't ni ipagson niya nga alain iti puder na dagiti ubing.
Iso kanon ti mang taripato kadakwada. Anya nga iti desisyon mo, anak ko. Pagyamanak ti kasi adyayan na nanang. Nasayat mo't kit di. Tapno may asidag kadakwada dagiti anak ko. Kat nakasaritam ka din dagiti ubeng. Kasaritak pa lang ida nanang. Kat namnamag nga umanugot da iti kahit ang mapasamak ti ihikit da. Anya, agyan kami ijay ayan daan ti tatang. Apay nga tatang? Nasaysayat iti apagyanan nyo anak ko. Tada ni anti amang taripato kada kayo. Amoy mo't abakit kan lakayin da lolo kan lola yo. Sika ngay tatang. Siyempre, agyanak dito balay tayo. Ngam di kay agdanag. Tatunggal ti trabaho. Umay kayo sukunin nga agkabsat. Tapno yawit kayo matlang dito balay. Kat dito'y kayo maturog. Agpaiso tatang. We, neneng, anak ko. Tapno may pasyar kayo. Kan mapantayo mo't sarungkaran da lolo kan lola yo. Apay nga minasaan na nagawawit ni nanang. Anak, di yun panunutan ni nanang yo. Sana bale, tadamot ni antiyo amang taripato kada kayo. Talaga ka di adisidi doon di anak mo, amang ipan ka dagiti anak na iti ayan da ipag na. Isumat ti kunana. Kaya't nakano atari patun di ipag na dagiti ubeng. Nalabit ama ba iti inaramid ti kabsat na. Iso akas na ti desisyon na. Sa bagay talaga amarigatan ni Litaw. Saan na amasikaso dagiti anak na tadamot trabaho na. Ay talaga. Marigata no isupay timang taripato kadagiti ubeng. Kunana mo't asustentuan na kano ida. Kun sukunan na ida iti ayan ni ipag na nukas awan trabaho na. Kay tanya nga rod nga iti desisyon na. Saan damot siguro abay-bay ang dagiti ubing ijay ata saan damot asabsabali kadakwada. Sapay ko mga rudlakay, tanay, kakaasi dagiti apu ko ta, gapo iti panang panaw kadakwada ti inada. Nasayata da kayon lito. Nabayagan nga ururayan kayo. Anak ko, agmano kayo kanantiyo. Agmano akanti? Agmano ak anti. Kasyan na kayo ti Diyos. Ala, agina na kayo. Amok anabannog kayo. Mabitlaang ta isagsagana ni Maria ti meriendayo. Agyaman kami kada kayo ipag. Awan ti rumbang apagyamanam lito. Siyak ti rumbang adumawat iti dispensa, gapu iti inaramid ti kabsat mikan ka. Nang runa kadagiti anak yo. Ipag. Kakaanakan, mapan kayo latan ije komedor, ada ije ni Maria, ingkayon. Sige anti. Ading, umaykan. Hun manong. Ay, lito. Adda nakaidanon kanyak nga adda kanon sa bali akadenden na ti asawam. Iso talaga asaanan nga agpakita pa'y dayjay. Ninamnama kong ti kasta mapasamak. Sipod pinanawan na kami. Ipag. Makaamukan ka dagiti ubing. Sana bale, taitad ko ti amin apare ti kasapulan da. Kentong galawan trabaho.
Sukunak ida, tapno makaawid damot langit yung balay. Di mo panunutan ida. Agtrabaho kakit di anasaya at para iti masakbayan da. Siya kun ti makaammo kadakwada. Manipod pimanaw ti asawak, saanan ang nagpakpakita apulos manang Emmy. Diyakon ni namnama nga agsublipay iti den nami, gaputa sigun iti sayang guseng, adda kanon sa bali akadenden nana. Nasakit kanyak tinapasamak manang, gaputa iti may kadwa agundaway, ginuliban nakmanen ti asawak. Dagiti laangan anak ko ti mang patpatibker iti pakinakam ko. Nalaos ti panakaikawa dagiti anak ko iti panangala ni ipag ko kadakwada nga agnaed iti poder na. Ngem iti panaglabas dagiti aldaw na irwam damat laangan. Ingka gumaakmet ti nagtrabaho anasayaat tapno maipaay ko amin akasapulan dagiti anak ko. Kantap no maisaganaak, tinarimat a masakbayan da. Tijak ammo, kastoy gayam ti mapaspasamak kadagiti anak ko. Asino kada kayo tinagayayam kadagiti nakawaray di salas? Ha? Saan na siya kanti? Amangan na ni ading ko. Sa dinoteyan ni Nene. Aday ti silid anti. Nene! Ubay ka man ditoy! Darasam! Apay, auntie! Apay tarupam! Sika ka di tinaudi ang nagayayam iji salas itay? Wan, auntie? Saan ka di nga imbagak kada kayo? Ajak kaya tinawara akabalay? Saan kayo ka di makauawat, ha? Auntie? Umay ka! Sumurot ka kanyak! Anay ko, auntie! Anti, pangipanan niyo ko ni ading ko. Ipupok ko itimay sa asilid tapno agnakam. Kat di mo gandatan aparwaran ti kabsat mo. No di mo kayat apatisi ka kat ipupok ko mat. Nawatam! Anti, maasi kayo kumakan ni Nene. Rombang laang kan kwa na day tatap na agnakam. Diyak kayat tinasukir nga ubing. Tandaanan nyo day ta. Bakit? Kumusta nga tamot ng dagiti apo tayo ti sidong di ikit da? Ay, huwag nga rod. Nabayag asan nga impasyar ida dito'y nilito. Makumikom nga min nilito iti trabaho na. Nang runa idi na promote kan na idistino iti sabali a lugar. Ay, mailiwak kadakwadan. No kabaalan ka kumatari patun ida, oray saan kuman ni empan nilito iti ayan ti ipag na. Huwag nga rod Kan may sa talaga saan akayat nilito adata timang taripato kadakwada. Gaputa bakit kan lakay ta kanon. Agam kaasi damad. Nang runa numabayag asan ida masarungkaran nilitaw. Sapay la kumatan na sayat latati kasasaad da iti ayan da ita. Sigurado day talakay, taikit damot ti ayanda. Alangan mo't abaybay anda dagiti ubeng, kat kadara damot dagijay. Ay, sabali nga mintag parparik na kanyak bakit. Hijak man amaw, ngam kanayon amalaglagip ko dagiti aputa. Amangan no kailiw mula ang ida. Ay san abali, tanusaanan ama kumikum dilito. Sigurado abapan nantusukunan dagiti ubeng, tapno ipasyar na ditoy.
Agyaman na kiti Diyos. Nasayatan ti kasasaad ko diti kumpanya pagtrabtrabahwak. Nadlaw matlangan ti management ti dedikasyon ko iti trabaho. Kat ita, tana-promote akon. Masigurado kong tinarimat ang masakbayan dagiti anak ko. Kumusta da nga tamot ten? Nabayag ajak ida na sarungkaran. Manipod na promotak. Tanay destino kami niti sa bali a branch ti kumpanya pagpapayak. Ngam sana bale, tao kay matanda amin. Mapalin kong ti mapanitayan da. Kailiw ko talagang dagiti anak ko. Kan, amangan na'y pagarup ti ipag ko. Abi na'y beaklatan dagiti ubing kadakwada. Iso nga inton bigat. Sukunak dagiti anak ko. Katiyawid ko pa'y lang idadi to'y balay. Kumusta kayon anak ko? Namiss ka, tatang? Oray siyak tatang. Apa nagbayagasaan ka ngay, May? Sorry anak ko. Napromotak namin iti trabaho. Kat na destino kiti sa bala lugar. Iso ajak nakapaspasyar ditoy. Ado pa yung amin ti inornos ko sakbayaan nakaumayak. Tatang? Kayat ko ijay ayanda, lola. Ading, Mapantayo pa siya rin da lolo kon lola yo. Di kay agdanag. Agyan kaming ijay, tatang. Ni, apay nga anak ko. Nasingpot mo't ni antiyo, saan ka di? tatang, oray siyak. Jak kayatan ditoy. Nauyong nanti. Basit la kang malimi, agungutin na dagos. Mga nusubag kayo mat anak ko. Saan mo, tatang? No makabasol na ading ko, ipupok na iti may sasilid. Iso akabutang ni ading ko ang makita di may sasilid dito balay dante. Anya? Pudno ka di day tanga ibagbagayo anak ko? Wan, tatang? Tatang, iso kayat minti mapanidyayan da lolo kan lola. Ijay kami langan, tatang. Pangasim. Ay nasaya at mahta nakapasyar kayo mananakpok. Ay, kumusta kayon? Mailiw kami kada kayo, lola. Oray siyak, lola. Miss kayo mo ton. Nabayagasaan kayo ang nakapasyar dito'y Ay, naimbag man anak ko ta nakaawid ka. Wala nang. Sinukon kong dagit ubing. Kat, jak idan isubli pa itayang tiikit na. Ha? Ay, nay, apa yun anak ko? Adda ka din napasamak. Nagipulong dagit anak ko nanang. Nauyong ka no tiikit da. Katunggal makabasol da. Ipupok ida tiikit da iti may sa asilid. Anya, ay susapo, apay ngay. Kunak man nun nasimpot na dyan nga ipag mo, ngam saan mo't gayam. Jak mo't impagarup pa kasi ito ugali na nanang. Impagarup ko mo't na nasingpet. Gapot amaasyan kadagiti kakaanakan na. Ngam saan mo't gayam. Naimbag man, tanaibagakan kadagiti apok ti kasya mapaspasamak kadakwada. Wan nga rod nanang. Kinasaritak ida na imbag. Ngam talaga adidan kay tag na iti tiikit da. Kay kaya't dala ka nun dito ayan nyo. Ay katag na udan dito'y anak ko.
Da kamin ka ni tatang mau ti mang taripato kadakwada. Anya nga iti ibagam iti ipag mo. Siya akong di makamong agrason, nanang. Inaktulangan alaan dagiti aruatan dagiti ubing. Talaga adidan kaya ti mapan pa ijay. Napabut ngan dagiti ubing iso akas ta anak ko. Di mo pilitan ida, ang mga no anya pa'y ti mapasamak. Ang mga no natro madamutan. Masya anak kadagiti anak ko, nanang. No saan ko makas jay ti inada? Saan kumamot ang mapasamak kadakwada ti kastoy? Ala, di mon panunutan day ta anak ko. Inaramid mo mati amin na pagsayaatan dagiti anak mo. Umdasan day jay. Nanang, Pagtitinulungan tayo apadakkelan anasaya at atao dagiti anak mo. Adda kami laeng dito'y kanitatang mo amang suportakan ka lito. Dawatem titulong tinamarswa, kat patsyak adi nakabaybayan. Kas tagayam tinapasamak bakay. Wan lakay, saan nga impagarop ni Lito, akas jay gaya man ti mapaspasamak kadagiti anak na, iti puder ti ipag na. Ay, Basit kanula kang mali dagiti ubeng, dushaan na idan adagos. oo naimot daytan. Kasla di namatan kapin ano dagiti obeng. Wen, aklunan tayon anasubag sag paminsan dagiti obeng. Ta obeng dakit nga raod. Saan nakas ti panang disiplina kadakwada. Mabalin pa ikit di nga idarumaga po iti kasya nga inaramid na. Naimbaglaangan ko nam, tanaibaga dagiti ubeng tinapasamak kadakwada. Ti ammo siguro ti ikit da, kat saan da nga agipulong iti amada. Naimbaglaangan ta nagipulong da. Ay, kaasimat dagiti apo ta bakat. Oo, naimot lang arudan tigasat ti anak ta ng asawa. Naimbaglaangan ta nasisingpot dagiti apo ta. At dadaamang linglingay iti amada. Agi inanos tayaw. Imbagak kanilito adituyan nga agyan dagiti ubeng. Kabailan tamot siguro lakay. Tulungan ta di anak ta. Ay, katuan Asino kumapay nga iti mang saranay iti anak ta no saan adatamot laeng anaganak na. nanang, tatang, naala kong dagiti arwaten dagiti ubing iti balay da ipag. Kat, anya nga iti ko na ni ipag mo. O nga raw. Nagalasmot gayam ti aramid na kadagiti ubeng. Diya ko nimbagbagaan na amok tinapasamak, tatang. Nanang, kas pagsubad ko matinit pa ng taripato na kadagiti anak ko, iti sumagmama na panawan. Imbagaklatan na kayat dati umili ko da kayo. Iso kayat na matagyan ditoy. Di ka pala imbaga ti agpaisaw. Baybayan yun, tatang. Katagyaman tada kayo latamang tartarabay kada kami nga agama. Lito anak. Di kayag danag, nanang. Tatang, mga laki ti kadwayo dito balay. Tapno saan kayo una ang marigatan kadagiti anak ko. Nang runan o awanak. Ay masapul ka di pa'y daytaya anak ko. Isupay agastos mo manen. O nga agpaisulitaw. Kabailan mi paimot ka ni nanang mau. Saan, tatang? Nanang, kaya't kung agnag dito dagiti anak ko, ngamdyak kaya't amarigatan kayo. Iso ang mga alak nga rod iti katulungan nyo dito balay. Naala, addakan ka no iso ti kayat mo anak ko. Kat ulitag tagyaman manan kada kayo, nanang. Tatang, agyaman ak unay.
Ita manang nataltalgadan ti pakinakam ko amang panpanaw kadagiti anak ko, taaddadan iti puder dagiti dadakkel ko. Nupay kasjay tinapasamak, pagyamanak lata ti ipag ko iti panawen nga impaay na kadagiti kakaanakan na. Ti pagyamanak unay manang kat nasapsapa na amwak ti mapaspasamak kadagiti anak ko, sakbay anakarkaro pa'y tinapasaranda iti sidong ti ikit da. Ita, makita kon ti kinaragsak kan kinatalinaay dagiti anak ko. Kararag ko amataginayon ko matikastoy akasasaad mi. Kan sapay ko ma, tano sa dino man ti ayan ita ti inada, nasaya at kumamat ti kasasaad na, itilaksid ti inaramid na kada kami. Kat dumtang to kumati aldaw, amalagip na mat asarungkaran, dagiti anak mi. Daytoy tipadas ko manang, to'y pagayam mo, Lito. Pagayam ko alito, dayawan ka unay iti kinasayaat mo at tao kan ama dagiti anak mo. Itilaksid ti inaramid kada kayo ti asawam, saan ka apulos ang nagimula iti sakit tinakam kankwana? Ngamket di, inaramid mo day nga inspirasyon, tapno mapasaya at mo ti kasasaad yung nga agaama. Kan tapno maipaayam itinarangay amasakbayan dagiti anak yo. Sapay kumata mataginayon ti kinaragsakyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Intun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugot iti danal tibiyag. Ongkilyo, Belinda Ramos, kastamat ni Mericia Bailen, Lady M, Jackie Claro, Rose Fea Vlog ken Emeng. Makablaawan amin ang nakamonitor di taribsuan na Gilian La Union, nang runa ti Lumboy family kan amin agagayam ko di ta Hong Kong from Brian Ephraim Lumboy ti Vancouver, Canada. Amin at taga Purok 4 Saranay from Melanie Asuncion ti Saranay, Cabatuan. Shout out kada Marieta Alberto, Maribel Boat, Castañeda Floresma, Salis Mix Vlog. Makablaawan ni ipag ko Hilda Aquino ken Jing Miranda dito'y Hong Kong from Corazon, Balaan. Shout out kaninati Agustin. Makablaawan ni bakat ko ani Jingjing kan ti anak mi ani Maria Giselle from Silver. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Dennis. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo. Awagan naklaangan iti Dennis kat iti agdama adaak dito'y San Francisco, California. Kaduak ti pamilyak ang nag-migrate dito'y ngam di makalak di Baguio City. Ilocano dagiti parents ko, iso ang makaawat kan makasauak iti pagsasao nga Iloco. Manipod na takwatak ti YouTube channel yumanang, daytoyan ti pagliwliwaak. Maragragsakanak, no kasday amang mangag ko dagiti ipatpatangatang yu a drama, nang runa dagiti padas, dagiti padak nga OFW.
Naawisakmat nga rod anang ipatulod iti padas ko, barang mapilimat amay drama, kat makaibati iti inspirasyon kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Dennis anak, umadanin ti kasangay mo. Anya ka di ti kayat mo aregalo anak ko. Mami, kaya't ko kumatimadaan iti aso. Ha? Apay nga aso anak. Kaya't ko ngamin niya dakadkadwak diti balay, mami. San lang aniyaya ti kadwak, nang runa no puwampanaw ka? Kantap na da kayayam ko. Kasta ka ni? Ngam amom ka di anarigat ti agtaraken iti aso. Nang runa no aso nga adda iti unag ti balay, kan adda breed na. Dakkel a responsibilidad dayta, Dennis. Un, mami, adalak no kasanuda taripatwan, kan ipatag. Narumbang laeng. Kaslamat la tao ti aso. Nasken ataripatwan anasayaat, ken ipatag. Iso amasapol anak kasagana ka kadagita abanag anak. Un, mami, promise, taripatwa ka na yung bagtag balintong asok. Sapay ko mga rod, taagbalin anasaya at agayam ti asom, numadaan ka man. Ngam, nasken na panunutan tapay ana imbagday ta nga ibagbagam anak ko. Nasken anakasagana tayo ang mga ramid kadagiti responsibilidad ti maaddaan iti aso. Un, mami, basta kayat ko di maadaan iti aso. Adun ka dagiti gagayim ko tagtartarakan iti aso. Kit maragragsakan da unay, mami. Nagkit nga min dagiti tarakan da. Aywan anak ko. Amom, idi ubingak. Adda anak mo't iti nagkyut nga aso. Makita, mami, adamot gayam aso may daubing ka. Isarumbang langam adda anak mo't iti aso ita. Kas iti nakunakon, panunutan tapay anaimbag anak ko. Anya nga tatirik na timaadaan iti aso. Siguro, naragsakak akas kadagiti gagayim ko. Kasla tao ti kayarigan kadakwada ti tarakenda. Di nagkit na agtaol kung kanayon ko akayayam. Siguro, nagragsakak. Sapay la ko nga, tamaadanak iti taraken nga aso. Dennis, anak. Kan, panaghanak to iti Jojo. Hoy, Dennis. Ha? Itay pa'y ngawawagan ka. Ni, apay ka di, mami. Anya day jay. Ay, kasla ka laagar arapaap anak ko. Anya ayati pampanunutem. Ha? Ni, awan, mami. Amok latan ti kay papananti panagisem mo. Amok nga arapaapo mo ti maadaan iti aso. Wan nga rin, mami. Sapay ko mata nakapagpanunot kayon. Igatangan dak kuman iti aso. Wen anak ko, di kagdanag. Ibagaktokan ka no anya ti pangaddeng ko. Kan masapul nga iyuman ko pa'y daytoy kan ni dadim. Sigurado kayat ni daddy, mami. Ngamin, edi pagilyan nga yan ni daddy. Kayat dati aso. Kasla dala agpapamilya. Di, kasla jay ton asok ta agbalin nakabsat ko, mami. Agmay sakmot ngamin. Alang arod, umay kamanganan. Saan aday ta ti pakakumikumam? Umay kan. Un, mami. Hello, Sandro. Hello, Sarah. Anya kay bakit?
Kumusta kayo ditan? Nasaya at met. Nakaawag ka man. Tadandanin ti kasangin ni Dennis. Anyang iti plano yung agina. As usual, agsagana kami adito'y balay. Ngam para kanulaang kada kami kung ti anak ta. Di na kano kaya ti ag-celebrate nga agawis iti bisita. Anya? Ni, apay ngay. Sigod mo't asal celebraran tayo ti birthday na. Nga daw Ay na, Sandro. Sabali nga minti kayat di anak mo. Anya ka no? Masapol nga ipaita bakit? Nakakaiso ng anak ta ni Dennis. Amumot nga iso ang nagsakripisyo at ngay madayo kada kayo. Tap nagtrabaho dito abroad. Tap no maitid ta di amin nakasapulan ti anak ta. Amok day talakay. Saan mo't kat di nga iso tinarigat nga ipaay? Pagpampanunutak pa'y nga rod no itad ko no saan. Anya amin day taya, bakit? Ay, kaya't nakano ti agtarakan iti aso. Diyay ngay adda breed na. Tapno adda kano kaayayam na diti balay. Kankad kadwana no kasta nga awanak. Day tamot lagayam. Itad mon bakit? Amumot nga do itan di kasta. Oray dita Pilipinas, nausumot tan ti atatarakan na nga aso, akas la anak daw, no kabsat damot tan. Ngam kabaalan na nga rod ataraknan. Nagrigat sama ti agasikaso. Nalablabos pa'y ngam tao dayta. Numuna ta nagngina ti kakasta nga aso. Sa bali pa'y ti kananda. Bakit? May bayam ka dilatan, tapnaan muna ti responsibilidad na. May mayat daytan, ngam di pa nagbulbulakpol, uno makibarbarkada. Sa bagay matket di Sige nga rod, no iso ti kunam. Agbiro kak nga rod, iti mabalin ko apaggatangan, lakay. Happy birthday, anak. Thank you, Mami. Wow, nagimas mo tindagitin sa gana yung amakan, Mami. Siyempre, anak. Kasangay mo ita. Isa arumbang laang nga amin a paboritom amakan kat adda ita. Thank you, Mami. Awan anyaman na. Patpat ganda ka unay ka ni Dadim. Kat masapol ama sigurado mi anaragsak ka iti dayto nga aldaw. Ay, wan gayam. Kaya't mo kadi makita ti regalo mi kan ni Dadim kan ka? O sige, Mami. O sige. Ikidem mo nga rod dagiti matam. Okay, Mami. Agbilang aging talo. Samon tulo katan dagiti matam. Maysa, dua, talo. Ha? Ay ayam nga aso, Mami. Wen anak. Kunak no'y kanda kitagpaypay sung aso, Mami. Ngam saan mo't gayam? Ngam, thank you, Mami. Nag-cute mo't dayto yan. Ha? Adda agpaypay sung aso. Dayta ka di kayat mga aso, anak. Ha? Wan, Mami. Iso dayta. Timaris na. Kasta ti kayat ko, Mami. Kasta unay aragsak ko iti daydi a panagkasangay ko manang Emmy. Renegaluandak ngamin dadadi kan mami iti maysa a Pomeranian nga aso. Nga inawagak itinagan a Jojo. Ni Jojo ti kadwak iti balay no kasta nga awan ni mami. Malaksid kan ni Yaya manang Emmy. Amin nga aramida kadwak ni Jojo. Iti panangan man wenno pannaturog. Malaksid no mapanak ag eskwela. Ngam inton sumangpet akon iji balay mi,
Adan akanayon iti sibay ko. Adumoten tinaisurok at tricks kan kwa na manang, gapo ta saan anarigat nga isuro ni Jojo. Oh, si Pawang Jojo! Ay na, naglengka talaga, Jojo! Oh, Dennis, kasla adun at tricks tinaisurong ka ni Jojo ah. Un mami. Nagbiit nga rin ang nakasurusuro ni Jojo. Kahit namot ti makasuro, kasla ka na yun excited, mami. Nakaragragsak akadwa ni Jojo, mami. Nasaya at mo't anak. Basta tarak naman na imbaga, kat siguradom akanayon anasalunat. Un mami, tarak na ka na yung bag ni Jojo. Thank you, mami. Tay manugot kayo maadaanak iti tarakan ni aso. Naragsakak unay kapukan ni Jojo. Di nasayaat. Maragsakan mo't ni Dadim. Tanaragsak ka iti panagkasangay mo. Alangarod, intayon di kusina. Dandanin sumipngat. Mangan tayo matan. Okay, mami. Jojo, may kan. Jojo, adakon. Masapol sa kagdigos ka na. Sa balin ti angot mo. Wan anak, digusa mo ni Jojo. Wan nga ron, mami. Dumakdakkelan ni Jojo. Isa masapol at taraknen anasayaat, tapno kanayon anadalos. Aramidak day ta, mami. Sigurado atarak na ka na yung bag. Patpatyok namin unay ni Jojo. Rumpang laang anak ko. Masapol nga agbalin ka responsible pet owner. Saan laang nga iti panagdigos na, no di kat pati iti panangan na, ken panangipagpag na. Wan, mami. Kanayon ko nga i-walk ijarwar. Tapno naragsak ka kanayon. Kaya tagyaman ak unay, mami. Taintadyo kanyak ni Jojo. Amok nga ado ti may papaay ni Jojo a pagragsakan ti pamilya tayo, nang runakan ka anak ko. Sapay la kuma, tadumakkel anasirib, ken naragsak nga aso ni Jojo. Sigurado day ta, mami. Gapo day tayo tinalao sa panangipatag tayo kun kuana. Alangarod, aginanakan, tadigusam to ni Jojo inton madamdama. Adakon, mami. Nasayata dakan anak. Ada sorpresa ken ka. Ha? Anya day dyan, mami? Kumusta kan anak ko? Ha? Daddy! Mailiwak unay kan anak. Nasorpresa ka kadi anak ko? Un, mami. Di yamot namin imbaga asumang patgayam ni Daddy. Siyempre, no imbagak di saanan a sorpresa. Iso ka di dayto yan ni Jojo. Kasla nagbita din makkel. Nagbasit pa idi pakpakita mi ti video call. Nagbit nga rod adim makkel, Daddy. Kasla patpat gamunay ni Jojo o anak ko. Ay nalakay, no amum la ko ma.
Manipod bigat aging ga iti pan naturog da iti rabii. Saan na pumampanaw ni Jojo iti ayan ni Dennis. Pudno dayta, Daddy. Kasta talaga dagita ataraken, anak ko. No marikrik na dati kinapatagdaken ka, talaga asaan da pumanaw iti sibay mo. Kasla nga rod na addaan iti kabsat ni Dennis. Manipod dimtengken ko na ni Jojo. Patpat gan na unay ti taraken na lakay. Jojo, adakon! Ni, itaman pa din sinabat ni Jojo. Sa dino nga tatayan na. Jojo! Sa dino tayan mo, Jojo! Oh, apay apukpok kawam ni Jojo, Dennis. Nakaskas tao nga min, mami. Itala nga din sinabat. Sa dino nga tatayan na. Tira saya at damagam ni Dadim. Ang mga nakita na ni Jojo. Daddy, nakita yung ka din ni Jojo? Mabit lang. Nakita dito yung silid mo. Nagan-ano nga tan ni Jojo, mami? Anak, umay ka dito eh. At dalaan dito yung sirok ti kamam ni Jojo. Ha? Ha? Ay, Ni, adda ka matlagayam dita, Jojo. Apay aglumlumang ka dita. Okay ka kadilaan, ha? Ala, apay kaslag kakapsot ka mat. Anak, kaslag kakapsot at talaga ni Jojo at taraken mo. Tinasaya at ipantayo laangan iti veterinaryo. Nasaysaya at pa'y, Daddy. at dabukol iti tiyan ti aso yu. Ha? Kasanaan napasamak dayta, doktor? Uwan nga agpayso, Dok. Apay ngay. Ado ti makagapuno apay akasta, misis. Iso nga agkakapsot, tagrabe ti sakit amarikrik nana. Ala, kaasimot ni Jojo. Anyang iti aramidon tayo, Dok. Anyang iti maitod nga agas kan kuana. Kalpasan ti panang-eksamen ko kan kuana. Nakitak jedakkel abukol a masapol a maikat. Ha? Maoperaan ti kayat ko asawan. Kat masapol nga aginana iti sumagmamano nga aldaw. Aramidan mit amin. Basta makalasat ni Jojo, Dok. Nasaya at nga ruddo kasta. Importante ti suporta kan panangipatag kan kuana bayat nga agrek-recover. Agyaman kami iti tulong nyo, Dok. Awan anyaman na, misis. Tinapatag, maispal tayo ni Jojo iti paggad. Napasamak nga rod ti pagbutbut ngak. Ti agsakit ni Jojo, manang Emmy. Nag-research sak manang, noan niya tinagapuan ti bukol na. Kat naamuak amay sa agapo ti kanayon, apan nangan na iti aduunay. Narawat ngamin ni Jojo, akasla kanayon nga adda kainagaw na iti kanan na. Akasla kanayon ama ibusan. Imanamong kami nga rod iti kunati veterinaryo a masapol nga operaan ni Jojo. Kayat mi amakalasa at iti paggad ti taraken mi, gaputa ipatpatag mi unay-unay. Ngamdimteng ti may sa pasamak, apagbutbut ngak unay, manang Emmy.
Dennis, anak. Marigatan nga agangas ni Jojo. Apay, Mami? Anak ko, dandanin samot ten matay ni Jojo. Sana mabalin, Mami. Sana matay ni Jojo. Anak ko. Anak, amok apat-pat gamunay ni Jojo. Kastamot ni Jojo kan ka. Ngamdimtang ti saan aninamnama apasamak. Jojo, dito ka lang. Di nagpampanawan. Anak, marigatan ulay ni Jojo. Anak, sagay sa laangan ti panagangas ni Jojo. Jojo, ipatpatag ka unay. Sige, numarigatan ka. Aginalakan, Jojo. Aginalakan. Ipatpatag ka unay. Anak, okay ka kadilaang? Nagsakit, Mami. Oray naman nung aldawon tinapalabas, manipod pimusay ni Jojo. Nagsakit pa ilang para kanyak. Anak, May kawak, tadyakon mangag ti panagtaol ni Jojo, tunggal sumang putak nga gapoy ti pagadalan. Dennis, anak. Amo mi sakit at talaga ti pan nakapukaw ka ni Jojo. Nga masapol nga aklunam at talagang awanen. Naginanan, anak ko. wan nga agpayso anak. Masapul ang maaklon mo ti amin. Ikarigatak, Mami. Katamok to noan niya ti alaga kurso into nagkolehiyo ak. Anya, anak ko. Kaya't ko tagbalin na veterinaryo, Daddy. Mami. Ha? Anak ko. Amok nga agbalin ka analaing a veterinaryo. Agsipod ta napatagunay kan kadagiti kas kan ni Jojo. Un, Daddy. Kaya't ko matulungan dagiti kas kan ni Jojo. Dagiti ayop magkasapulan iti atensyon. Kan panagtaripato. Wan anak, kat amo mi amaragpat mo day tanga arapaap mo. Agyaman na kiti suportayo, Mami. Daddy. Anak, amo mi proud kan ka ni Jojo. Maragsakan gapo iti tarigagay mo amang tarakan kadagiti kasken kuana. Ikararag ko sapay ko ma, tamapasamak to dayta, Daddy. Mami, saan kun to malipatan ni Jojo, aging gattong palbiag ko? Anak, dandani ka nagturpos iti kursom a veterinary. Wan, Mami, ikagumaktag balin na may sa veterinaryo. Kaya't ko tulungan dagiti kas iti day di Jojo. Magustuak day ta a desisyon mo anak ko. Amok nga agbalin ka na laing a veterinaryo. Ay, matunoy mo kumaamin nga arapaap mo anak ko. Ikagumak, Mami. Diyak ipalubos nga dapay sa bali ang makarik na itikas itinariknak asakit. Idi pimusay ni Jojo. Tikala at ang mapukawan iti tarakan. Anak,
Kaya't ko ti tumulong ang makaisalbar iti biyag dagiti nagdudumang nga ayop, mami. Kas iti day di Jojo. Kablawan da ka anak, nakagradwar kan. May sakan ton anan-anay a veterinaryo. Kablaawan da ka, anak. Agyaman na kada kayo, mami. Daddy, saan ko amatunoy da ito eh? No saan nagapo kada kayo? Napatag ka kada kami, anak ko. Amumi nga agbalin ka anasaya at a veterinaryo. Wan, mami. Katikarik, agbalin anaragsak ti amin ni ayop nga agdalan kanyak. Kas ka ni Jojo. Ipampanakil da ka, Dennis, anak. Katamok, no sa di naman ti ayan itan ni Jojo, ipampanakil na kamot, anak ko. Agpayso day ta, anak ko. Sabay kumata naragsak ni Jojo, itaaramidag kadagiti kaskan ko, ana. Sigurado anak kaisam ita ni Jojo ang makangag kadagita nga isawsawang mo, anak. Podno day ta, Dennis, anak. Sigurado day ta. Daddy, mami, kailiw ko ni Jojo. Sigurado akailiw na kamutuna yan ni Jojo, anak ko. Iso alala ingam ti agbalin analatak a veterinaryo. Lalaingak, mami. Para ka ni Jojo. Para ka ni Jojo. Agpayso di pagsasao ako, nana. A dog is a man's best friend. Nang runa dagiti kas kanyak, akas latao ti pangibilbilangak kadagiti taraken ko. Iso na palalo a sakit ti marikna, no mapukaw da kada tayo. Iti agdamamanang, agpapaayak kas may sa veterinaryo dito'y San Francisco. Kat maipagpanakkel ko nga ibaga, nga adumatan tinaisalbar ko abiyag, dagiti kas ken ni Jojo ataraken ko. Maragragsakan akmot unay a makaimatang kadagiti kas kanyak, no kasano kapateg kadakwada, dagiti tarakenda. Awan pa'y pamilyak aging gaitama ng Emmy, nga maadataraken ko nga aso iti agdama, kat patpat gakunay ida. Daytoy tipadas ko, manang. Toy pagayam mo, Dennis. Pagayam ko a Dennis, makapasalibukag itirik na ti pakasaritaam. Pudno unay ti pagsasao nga a dog is a man's best friend. No daduma, isuda pa'y tinakarkaro ang makaawat kada tayo, ngam dagiti tao iti aglawlaw tayo. Isuda ti mangipatpatag kada tayo nga awan kondisyon na, kan awan kasukat na. Maragsakan ang makaam mo amay sakaitan anaan-anay a veterinaryo. Kat adon dagiti natulungam akas kan ni Jojo ataraken mo. Amok ang maragragsakan mo't ita titaraken mo ani Jojo, gapo kadagiti panangiyali kakam kadagiti ayop akas kan kuana. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Pintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan pa
Iday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugo iti danal tibiyag. Inang Desyan Ronquillo, Ading Aida, Pago, Ogo, Rudel, Melda, kan amin nga ipag bayaw kan kakaanakak dita Barangay Ricos, Umingan, Pangasinan, from Susan Ronquillo. Makablaawan ti Agilan family kan amin akabarangayak dito'y Sawat, Tagudin, Ilocos Sur, from Nika Cortez. Shout out kada Arlene Ciano, Victorina Luis, kan Aida Garcia. Kastamot ti Tamayo family from Robert Namyon. Kayat family kan parents ko di Talitang Santol, La Union. Kastamot ti Aranas family dito'y Lalo, Cagayan from Juvelin Kayat. Anak ko adarisa ni Kimberly Chanica kan Anthony Salcedo Bukat. Ijay Nara, San Manuel, Pangasinan from Marisa Salcedo iti Kuwait. Advance happy birthday kadagiti agamak inton December 1 kan December 7 kan makablaawan ti pamilyak iti Isabela from Imelda Velasquez. Makablaawan ni Mario Lumibaw and family from Demetrio 27. Shout out kada Mer Santiago kan Ima Santos. Molina family iti Bulawen, San Fabian, Pangasinan from Marilyn Curada. Lumboy family, relatives kan friends ko dita Hong Kong from Brian Ephraim Lumboy ti Vancouver, Canada. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Canoli Andres, Ijay Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Carla. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nang runa kadagiti padak anaayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. Ilingad na klangan itinagan akar lamanang, adan asawak kat adamoten maysa nga anak mi. Mangup opisina ti asawak manang kat syakmat ti agtagtagibalay. Nakalpasakmat iti kolehyo, ngem kinay kayat ti asawak at aripatwaklaangan ti anak mi, ngem ti agtrabaho akpay. Nagagat ti asawak, kan good provider manang. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Ay, makabannog dagmalmalom nga agtrabaho. Apay lakay, talaga mabanbanog kan ngagtrabaho? Kagangay na bakit? Siyempre, makabannog. Nga makaparagsak mo't, gapot ang maipaay ko amin nakasapulan yung agina. Nagado nga ron ti umapapal kanyak, Orlan. Ha? Nasaliwanwan ka nung aminan ti biyag tayo. Magatang ko kano amin akayat ko agatangan. Talaga? Wan, ngam ko nakmat kadakwada, aga po amin day ta itigagat kan sakripisyong para kada kami. Ay, di dala mo no kasanong karigat para kan kati agmalmalam nga agtrab-trabaho. Tapno maipayan na kami lang itinasaya at panagbiag. Siyempre, Carla, para kada kayo amin na panagsakripisyo. Gapot ay patpatag kayo launa ita anak ta. Saan ka daday tatiin karikin ka, idin kalaysa ka. Ipatpatagda kamat unay-unay lakay. Ay, wen gayam, naglutok iti paboritom, tapno mapunas amin abannog mo. Agyaman ak. Ngam amam Carla, makita kayo lang ita anak ta, napunas amin ang abannog ko, bakit? Talaga? Naalang rod, ingka agpalasan tamangan tayon, tapno makaina na kamutan.
Naimbag ta nakapasyar kayo, tatang. Word, anak kao. Anda nga min mapan ko gatangan di tailay. Isungain sa mirakong tinimagas dito'y balayaw. Kumusta nga japaw? Kay tultulod ko di pagadalan, tatang. Nagsubliak adagos, ta da delivery nga urayak. Ay na, nagasat ka kan ni Orlan, anak ka. Tanay, nagpintasan do'y balayaw. Kan kumpletaw, dali ka man yaw. Gapo day ta iti sakripisyo ni Orlan, tatang. Kan amuyo mo ta nagagat at talaga di manugang yo. Talaga, anak ka. Isa saan ka nagbidawt? Ta iti kaano nagiti nagaram kan ka? Ni Orlan tinapilim anak ikalaysan. Nasaya at ngamin a tao ti asawak, tatang. Kan awa na pulos ti nagbaliwan na, manipod nagkasar kami, aging ga iti maadaan kami iti anak. Wen, anak kao. Puno unay day tanak ko nam. Tauray da kami a pamilyam parparaburan ti asawa. Dayta ti numero 1 ang nangayatakkan kwa na, tatang. Nakitak ngamin no kasano ti trato na kada kayo. Sapay la ko maanak. Tama ta ginayon ti kasta agalan di asawam. Kanayon ko nga ikararag dayta, tatang. Mami, awan ti work ni Daddy inton bigat saan ka di? Uwan, anak ko. Apay aya? Agpa-share tayo ko ma-ijay mall, Mami. Sige. Ibagak dayta ka ni dadim. Sigurado akayat na. Talaga, Mami? Sigurado dayta, anak ko. Amumot na patagka ka ni dadim. Iso nga aramidan na amin, tapno happy ka. Love ko mat ni Daddy, Mami. Kan uray si ka. Love da ka mat, Sandy. Iso a good girl ka kumakanayon, ha? Siyempre, Mami. Ala, umay ka nga rodan. Isagana tanti ka nun tayo. Huston to no sumangpot ni dadim. Wen, Mami. Kumusta tinagmalmalamat pa nagtrabaho mo, Orlan? Okay lang, bakit? Naimbag lang na tawan trabaho inton bigat. Awan nga agpaiso ti trabaho. Ngam ada request di anak mo. Anya nga data? Hello, Daddy. Uy, at dagayam dito ti prinsesa ka. Itay ka pa nga urayan, Daddy. Ada nga min ibagakan ka. Oh, anya data anak ko? Daddy, kaya't ko kumati mapan ijay mall. Data ka di lang ti kayat mo? Yes, Daddy. Okay. Ken, adapay bonus mo. Gatangan ta amin na kayat mo gatangan anak. Ken mangan tayo ti paborito ma restaurant. Talaga, Daddy? Siyempre ngamin, love na ka ni Daddy. Thank you, Daddy. You're welcome anak. Ala, husto daytan. Umay kayo manganan. Oh, nangag mo ni mami anak. Oh my God, mangan tayo ka nun. Nasingpet kan managparabor ti asawak manang Emmy. Nang runa no maipapanan iti anak mi. Ado ti mangidaydayaw kan kuana, gapo ta makitkita da no kasano ti kinaraggat ng agtrabaho para kada kami nga agina.
Kat subsubadakmat dayta, babaan iti panang taripatok kadakwada an nasayaat iti anak mi. Ultimo ni tatang kat idayaw na unay ti asawak. Nagtultuloy nga rod ti kasdi agalad ti asawak manang, agingga iti dimteng timay sa apasamak, ajak pulos ni namnama. Oh, nasapa ka mo't asimangpot ita, Orlan. Talaga sinapak tinagawit Carla. Tamasapak nga agbiyahe ang mapanidyo probinsya inton bigat. Ha? Anya ti aramido medyo probinsya. Inawagan naktikabsat ko di opisina. Agpilit ka no nga umay dito ni Nanang. Kinapudno na, nabayag ka no na kaya't ni Nanang to umay matagyan dito eh. Ngam inyaw awan lang tikabsat ko. Taam muna kat nga rod to ugali ni Nanang. Ngam talagang ipilit na ka na to umay dito eh. Kasta ka di, lakay? Sa bagay, nabayag mo't na nagnanaid ni Nanang iti balay tikabsat ko. Panawan mo't siguro na sublatin tamutan. Okay ka dilaan ken ka, Carla? Ha? One mat. Abay ka tinasaan. Medyo nakla-atak-laang. Ta inton bigat mat gaya man asukunam ni Nanang. Kapilitan bakit? Takadagit isumarsar nung aldaw, busy akton. Jakton masango. Kat awan mo ti mabalin na mangitulod ka ni Nanang ditoy. Di, sige, mapanmulatan sukunan. Dalusakton ti pagyanan na asiled. Sapay ko ma, tamagustuhan ni Nanang. Agyamanak ka bakit? Anusan ta ni Nanang, tani? Nabayag mo't asanta anak ka din na. Kat sapay la ko ma, tanasaya at ipanagnaid na ditoy. Ano ti kunam anak ka? Umayag na dito di katuga nga mababay. Wan nga rod tatang. Kalaat nga rod ang nagpasukon ka ni Orlan. Kasta ka na eh. Nay, itaman pa yung agagar nga umayag na dito. Jakman amo tatang. Jakmo't makapagkadkad. Tama nga noon dama ko na ni Orlan. Agawin mo't anak. Narigat tamang nadama ko na di asawam kan ka. Katsapay la ko matawan ti isang bay ariribak di katuga nga mababay. Wan nga rod tatang. Amuyo mo't noon niya ti ugali ti katugangak. Nalaing nga agdilaw. Kan ibaga nalata ti kayat na nga ibaga. Oray makapasakit iti sabali at tao. Ano Sam, Carla? Tayo na ni Orlando jay. Narigat mo't na ano pagkadkadam. Diyak pa nga rod na ibaga iti apo ko yo tatang. Sigurado ang magustuhan mo't ni Sandy. Tadi na pa'y nadanaan ni Lola na. Sapay kumaa, ta saan to amadlaw ni Sandy dagiti madi agalad ni Lola na. Mami, apay akas lang na nagtipang panunutem. Ha? Ne, awan anak ko. Adala malagip ko. Anya nga oras as sumangpit ni Daddy, Mami? Napan ni Daddy iji probinsya. Napan na sinukon ni Lola, anak. Ha? Sinukon na ni Lola? Umay dito'y ni Lola, Mami? Wan anak ko. Dito'y pailangag na ni Lola. Nabayag mo't adi mo nakita saan ka di? Uwan, Mami. Amok akailiw mo mo't ni Lola, anak ko. Wan, Mami. Kuma, sumangpatdan ka ni Daddy. Di ka agdanag. Madamdamalaeng at dadanton ditoy. Sige, tainak isagana di sangputan da amakan, anak ko. Wan, Mami.
Ala, dumanon kayo, Nanang. Nay, nagpintas mo tantoy balayo, anak ko. Nasaya't mo ta nagustuhan nyo, Nanang. Nasaya tada kayo, nanang. Agmano ak. Nay, si kakadinday ta, Carla. Limok magkamat. Nay, masiguro akanayon tikang kaninyo, anya. Siyempre, mata, Nanang. Ket sigurado ang magustuhan nyo ti panaglutluto ni Carla. Ay, rumbang laang Masapol ang maramanak mag ti panaglutluto na. Di kayo agdanag, nanang. Ilutuan kayo iti naiimas, tapno ma-enjoy yung mati panagyan nyo ditoy. Kaya't mo asawan, saan ka nga agtrab-trabahaw? Diyay latan aglutluto ti aramidam? Ay, sumatlagayam ang naglukmag ka na. Nanang, jakon pinagtrabaho ni Carla. Tapno mataray pa ito na anaimbag ta apo ko yo. Makastagayam. Wan, Nanang. Ala, umay kayo, nanang. Amok anabanog kayo kan ni Orlan ang nagbiyahe. Iso ang nagluto akon, tapno makapangan kayon, sakbay nga ginana kayo. Naisaganak mo tanti pagturugan nyo asiled. Iti ababaapan na rita manang Emmy, nakipagnaadan kada kami ti katugangak. Amo nila kay ko no anya ti ugali ti katugangak. Kunak no nagbalbaliwan manang, tabim makatkat nga rudan. Ngam nagbidutak, takas lakim marupay ti madi agalad na. Nupay kasta, inananusak manang. Impagpagapuklaangan itinasingpet nga asawak. Ngam adda dagiti gundaway ajak maliklikan asong batan, gaputa makapainsultumet ti panagsasauna. Kas iti na minsan. Ay mabisid ako. Awan ka di pa itimakan si Kakarla. Mabitla ang nanang. Napan ko pa'y ngamin sinukon ti apo ko iti pagadalan. Iso ajak pa'y nakaluto. Sana bale, tamabit matla ang amaluto ti sidaan tayo. Ay, nagluto ka ko mga minan asakbay apimanaw ka. Amumot nga daak dito. Nagginad kan tumot ngamin nga gunggunay. Iso ang makamkamtod ka iti oras. Naglukmag kan tumot ngamin. Iso akasta ti panaggargaraw mo. Nanang, day talaga rudin ti aramidam, tati anak ko lang ti agtrab-trabaho. Di mo pa'y maaramid mo, tanasayaat. Nanang, saan lang adag ito iti trabaho? Makitkita yumot nga ado ti matrabaho dito balay. Saan akastoy kaurnos ti pagnanaadan nyo abalay? No saan asyak ti agidaldalimanak ditoy? Tasong-basong-batan nakpayag. Naglaing ka na babae. Kas kalasig siguro. Awan mo ti kastabiyag mo ita. No saan aga po iti anak ko. Saan nyo nga ibagaday tananang? Ta saan nakapinidot laang iti sadino man di anak yo. Nakaadalak mo't nanang. Iso atan tanangin nyo kumamot ti panagsasauyo kanyak. Agpay sumot na giti ibagbagak. Ha! Agraraman kakit di Awan pa'y serbim nga inasawa di anak kao. No apay mo't nga men, asikapay tinagustuhan na.
Na nagalas mo gaya man di pa nagsasao di katugangam anak ka. Tatang, Apay nga ipalubos mo kaya pagsasawan na kay di kasta. bayan yun. Ti importante, amo na ahusto lang dagiti ibagbagak ken kuana. Diyak ngamin kayat nga ibaga na nga awan respeto ken kuana, tatang. Ang maglablabos mo tan. Kasla lang arudan doon niya nga dadita balayaw. Pagserserbiyan pa'y gam kastatan aramidan na kan ka. Nagawan ka tabayin day jaba kang taan. Diyak ngamin kayat nga isuday tati pangrugyan ti susik mi nga agasawa, tatang. Ang masapaw, amamuan ni Orlan, tiyan aramidan kan ka dyan na anak ko. Kapo siguro taam muna ti anak na lang ti agtrab-trabaho, kastan ti trato na kan ka. Ang mamu pa'y, no ada kasta kabibiyag di anak na, no saan asika, tinasawa na. Bayan yun, tatang. Siya kundi makaamoy ti amin. Maamuan tumat lang ti asawak ti aramidon ti inana. Ang dahito iti tandaan am, Carla. Saan lang napadpadasin di katuga nga mapadaksin na kay ti imatang ni Orlan. Tasak, ti makalaban na. Sapay kumatasaan nga umabot iti dayta apunto, tatang. Tapno saan ada kami nga agasawa ti agriri. Ayan ni nanang, apay aday pa lang umaymangan. Saan ka no pa mabisin bakit? Kayan mabain ka no kon ka, tagong ungot ka kanumot kan kwa na. Kasta timpulong na kan ka, Orlan? Carla, among matanda ugali di enak. Saan mo lat ako man at tinutupan? Nasakit nga minti pa nagsasao ni nanang mo. Ingkalindagak laang ti bagik. Amumot adyak kaya ti makiapakan kwa na. Pasensya ka no kasta ti inak. Ngam, jakmot nga min mabalin at alikudan, ta inakot nga rod. Amok nga do ti pagkurkurangan na. Ngam na siya ti makaawat, pasensya amlat ako man. Nagalas nga min nakasusik ti nakaikamangan. Pasensya kan, Orlan. Ngam aglablabos mat ngaminan ni nanang. Saan kumaday ito ti pangrugyan ti dita pagkinaawatan? Saan bakit? Normal lang kanyak ti kaso reaksyon ko ta inakot nga rod. Iso adaw dawatag tinaan-anayapan nakaawat mo. Sapay la kuma, tama pasensya am di inak. Mami, apo yan naguyong ni Lola? Saan, anak? Nasingpat ni Lolam. Saan? Nangagkutimbagbaga kay di nagsarita kayo. Apaon na kayo pa. Kasday laang ni Lolam. Tinasaya at kanayon akasaritam tapno maayayo kan ka. Manjak, Mami? Jak kayat ni Lola? Mabuto nga kan kwa na. Basta di mo pakpakitaan ti madin ni Lolam, anak ko. Agungot kan ka ni Dadim. Joklatan as gan Mami. Amang ano pati siya kat kaungot na pay. Adakan ka day ta anak ko. Ngam no kasarita na ka, kasarita met ni Lolam. Nanang, umay kayo manganan. Ay, di dakban istorbon si Kakarla. Tamadamak nga agbuy-buy ay titibay. Amangan ko nak numabisin kayo, nanang. Nakaluto akon. Di ka ba naging sisingpot si kababae? Isunto ba't lang ay so nagalas ti ugalim? Agyaman ka, tay nasawa na ka ti anak ko. Agraraman. Nanang,
Isumot lakas ta kakalukmag, tanagimas gayam tibiyag mo. Kakaasi di anak ko amang manggad, ngabsi ka, adda ka dito'y balayaw nga agim imas. Nanang, pangaasiyo. Di kayo kaya tasungbatan. Ang mga noon yan tumanti darom yun ka ni Orlan. Naa! Tapagbalinan nakpay apulungera! Talaga nga awan babain mo ang babae! Saan kumamot akas natin pa nagsasauyo ita asawa? Ha? Orlan? Kasanaw, kat nagbastos ba't ngamin day ta babae? Nanang, nanggag ko ti amin. Itay pa adang-danggag ti saritaan nyo ita asawa. Kat day ta asawam ti sakit mo? May saka mo? Noon niya launay ti kinayat mo iti day ta babae. Nasayat ni asawa ni Carla, nanang. Iso arespitaran nyo kumamat. Orlan, huston, bayamon. Awan anyaman na kanyak daytoy. Saan, Carla? Masapol ang may palawag ka ni nanang dagiti mading aramid na. Anya? Nanang, no kaya ti tagbayag iti poder mi iti asawak, masapol a baliwan nyo ti panakilangan nyo konkuana. Kaya't da kayo ang makadin na, nanang. Tamailiw kami mo't kada kayo. Kan kaya't mi nga iparik na kada kayo, anapatag kayo kada kami. Nga may salang tikid dawag. Saya atin nyo kumati makilangan iti asawak. Pangaasiyo kuma. Jack impagarop, ana imatangan, ken nanggagayam ti asawak, ti panagsasao ti ina na kanyak manang Emmy. Saan ang nakapaglibak ni nanang iti day di agundaway. Naimbaglaangan ta nakapagsarita mutlaang iti nasaya at ti asawak. Ken ti inana, iso asaanan adim makkelpay ti riri. Naawatan ti katugangak dagiti kayat ang mapasamak ti asawak. Dakkal ayaman ko day di apasamak manang, gaputakas lamang rugrugi idinti tensyon iti nagbaetan mi iti asawak. Manipud idi, nagbaliwan ti trato kanyak ti katugangak manang, kat nayasadagmatan ti rikna ti anak ko iti lola na. Aging gaita manang adapay laeng iti puder mi ni nanang. Nasayaatan ti linnangan mi iti tunggal maysa, apakaragsakan met unay ti asawak. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Carla. Pagayam a Carla, pudno a makaibati iti adal ti pakasaritaam. Nang runa dagiti kasken ka, nga adda iti puderda dagiti nakaikamangan da. Nagasat ka tanasaya at tilin nangan yung agasawa, uray adda dagiti kastoy adimteng apan nubok iti biagyo. Kat dayawan kamet, gapo iti respetom iti nakaikamangam, uray adda dagiti naaramid na asaan a maiparbeng. Sapay ko ma, tagtultuloy tinasaya at alin nangan nyo iti tunggal maysa. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Nintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam dan panubong liday ken ragsa
isudat ng maris. Kadagiti tugu iti danal tibiyag. Tin Ellen Pasio Tinalvosur Luna La Union from Nida Niveras. Anak ko ada Ayla May Joan, Gian Alafay kanilakay ko, Joselito Galapon, iti Bungay Jadi Nueva Vizcaya. From Ana Delfin, iti Singapore. Shout out kada Lorena Aquino, Jessica Bacauco, kan Aidan Jules. Makablaawan ni Krisa May Bunjang Cristobal Tabuso kan amin akapurukak ditoy Maddalero Bugay from Sharon Sumer Aquino. Bergantiños family dita San Angel Rosales Pangasinan from Joan Bergantiños. Lagasca family iji Barangay Bigbiga Mayantok Tarlac from Christy Lagasca ti Taiwan. Ni Manang Catherine Gatawa and family dita Sebang Bugyas Benguet. Kastamot ti anak ko ani Lisel May Balakay from Luisa Balakay iti Tinok Ifugao. Shout out kada Lilibeth Contillo, Brian Ephraim Lumboy kan Linda Pasyon, Nati Agustin, Maribel Bowat kan Jaime Rodriguez. Happy birthday iti kabsat ko ani Vilma Cristobal Mendoza iti Chicago, Illinois, USA from Mirno Cristobal. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Jane. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Jane, agnanaed kami diti Cavite Manang, ngam tubuak iti La Union. Kasmatla kadagiti mang tartarabay iti channel yo, di makalak aday to'y a programa ti dengdenggek, nang runa idi ubingak. Taagnanaed kami paylaang idi ijay La Union. Daytoy ngamin ti kanayon a dengdenggen da lolo ken lolak. Awan ti palabasan da nga aldaw asaan da adenggan daytoy iti radyo. Itata na sarakak daytoy iti YouTube, nagsubli iti lagip ko idi ubingak pay. Naawis matiriknak anang ipatulod iti padas ko, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Aday tan ningisit. Nagnisit lang arudan. Nagalas pa iti lang ana. Nalabas ka matbong. Oh, apay. Agpay sumuta. Kapoy tinalabos sa kinangisit mo. Agkamaris kayo ni shoes ko. Nalabas ka talagan. Nagsakit na gitay bagbagam. Oh, di agsakit kan. Mangit kamot gayam. Mangit. Huston! Agsardang kan. Manjak ngay. Apay, ano taramidam ngisit? Awan ti mga ramidam. Gapot agpay si ti bagbagak. Talaga amat anak ngisit ka. Ipulong ka kaninanang ko. Diagi pulong ka. Amangan no kapat padamot lang ni nanang mo anang ngisit. Nay, ada kamot gaya man anak ko. Oh, apay analiday ka. Awan tatang. Anak, amam mo ka. Madlaw analiday ka. Di ngamin kaadalak tatang. Nibong, kanayon nakasurunan. Nagnisitak ka no. Kun, naalasak ka no. Anya? Nay, sana may parbang dayta anak ko. Masapo lang madisiplinahan dayta ka klasem. Kaya't mo tayo pulong ko itititser mo. Saanon tatang? Mauman tumot la siguro. Talaga ngamin akas jay na day jay akaadalak. Anak, patpat ganda ka unay ka ni nanang mo. Iso adi mi ipalubos sa laisin da ka, may papan itilangham.
Agyaman nak tatang. Kato nagpintas ka anak. Saan lang nga iti lang no di kat pati iti kinataom. Nakasingsingpat ka nga anak. May saka na isang sangay na parabor ti Diyos kada kami. Iso adi ka kung maagpa-apekto kadag iti manglalais kan ka. Ika gumaak tatang. Ngam masaksakitanak namin no daduma. Amok anak ko. Ngam patib karam ti pakinakam mo. Laglagi pa asaan na pudno ti ibagbagada may papanggan ka. Napintas ka, anak ko. Simangpat ka din ni Jane Lakay. Wan bakit? Masya na kita anak ta. Nakalidliday man na si mangpat dito'y balay. Ha? Apay, anya tinapasama ka ni Jane? Kasi ti sigod, linalais na kanumanen. Nang ro na di kaadalan ng agnaga ni Tibong. Anyamot nga minan day nga ubing. Di damot lasar denganon asursurduan ni Jane. Among bakit, ora ubing pa ni Jane. Marikrik nak ti sakita marikrik nana. Tunggal laisan da may papanitilangan. Binagbagaam ko malaangan ni Jane. Adi na idan ikaskaso. Tawan mo't kinapudno na ti bagbagada. Kasta mo timbagak. Ang moray no kasta. Mapanak iti pagadalan da ton bigat takasaritak ti maestrada. Sana kahit ni Jane. Ngamrumbang lang nga maamuan da ter aramidan da kankwana. Sika ti makaamulakay. Barang sardangan da nga agpayson ti anak ta. No maipakaamom ka dagiti maestrana ti araramidan dagiti kaadalan na. Sapay la kumabakit. Kaasimot nga minta anak ta. Kitaan nyo nangisit oh. Nakangisngisit lang nga rodan. Pulungera pa'y. Da kayo manan. Talaga ka di adidak sardangan asursurduan. Apay, agipulong ka manan ka ni tatang mo. Tapno may manan dito pagadalan. Pulungera ka talaga. Ngisit, ngisit, ngisit. Pangaasiyo. Sardangan dak ko man alalaisan. Awan mo tiar aramidak ka da kayo. Apay nga minakasta tilangam. Nakalalas ka. Nagnisit ka pa'y. Kat da kayo ngay. Nagmaditi ugaliyo. Naglaing kayo amang lais. Na, tamo nanti sumungbat. Ay, apo ningisit. Nalastog kayo na. Aglablabas kayo mo't ngaminan. Ay, saan da ka sardangan? Ngapay nga mina dito'y ka pa nagadala. Saan ka may bagay dito'y kaputan nagngisit ka. Ngisit, ngisit, ngisit. Kasta ti kasasaad ko idi ubingak payma ng Emmy. Agsangit ti may nga aldaw asaan dak alaisen dagiti kaadalak ng runa ni Bong. Gapu iti pananglalais da kanyak, kanayo nak nga agsangit iti pagadalan. Ngam napalalo ti pananglapod ko iti panagarubos ti luwak, tanakarkaro asurduandak no ipakitak ti panagarubos ti luwak. Diyak makapanunot anasayaat gapu iti panang bulbuli da kanyak. Dimtang pa yan iti punto anaawanan kon iti ganas asumrek iti pagadalan manang. Ngam tunggal makagtengak iti balaymi, mapunas amin dagiti sakit amarikriknak, gapu iti panangayayo kanyak dagiti dadakkel ko. Nagtultuloy ti kasjay nga aramid da kanyak, agingga iti nakagtengakon
iti high school. Aging gaita, kastoy pala ter aramidan da kanyak. Kanayon dak pala ang alaison gapo iti langak. Nang runak at kaadalak maninibong. Iso ngamin ti dadaulo kadagiti manglalais kanyak. Amo damot ana alas nga aramid ti palang surdo. Aramidan dalatta. Kaano nga taaya nga agsardeng da? Saan aday ta ti agbalin ato bang? Tapno matunoy ko dagiti arapaap ko. Nasken nga agbalinak anatibkar. Tapno malabanak dagiti aramidan da kanyak. Kayat ko ti makaturpo si ti kolehiyo. Tapno makatulong ak iti pamilyak. Amok adinak baybay anti Diyos. Isu nga ikagumaak ti makaadal. Anya dagita di tarupam. Apa nagado ti nagbubukol. Anya ka bong, aging ga kadiita, kasta pala ang ti ugalim. Agbaliw ka Apay ngamin naging kay takot kastapay lang tilangam. Nakalalas ka, nagnisit ka pa'y. Panagkunam kadikat na saya at day tangar aramidam. Idubing tayo, kastakan. Aging gaita, awan latta ti panagbalbaliw mo. Panagkunam kadikat apektado akpay kadagita nga ibagbagam? Saanan, bong? Oh, agpaiso? Talaga mo ta. Katwan mo. Iso adimon sayangan ti panawon mo ang manglalais kanyak, ta saan akon nga apektado. Wan, pudno na po daw ka. Nataer ka. Kan nagpintas akitaan ti siding di tamuging mo. Maibagay launay kan ka. Naalas mo't ti ugalim. Tirumbang nga aramidam, agadal ka na imbag, barang maipasam ti high school kat makapagkolehiyo kan tumot laeng. Amo ka, agangabit amin na gradom. Iso nga imbes aday tamang lalais kanyak ter aramidam, agadal ka kiti na imbag, tapno maragsakan mo't kan ka, dagiti dadakkel mo. Tatang, nanang, adakon. Awan ni nanang mo anak, napanitayan ti kumarin na. Kasla naragsakan sa ita, Jane. Tatang. Apay anak ko, ada ka din napasama ka pa karagsakam. Malagip ko nga minibong tatang. Diyan ay kaadala ka kanayon amang buli kanyak. Oh, apay anak, linais na kakadimanan. Wan tatang, ngam sigurado anang rik na iti imbagak ken kwa na. Kat sapay ko matasim magapsap ken kwa na dagiti imbagak. Apay ngamin, anya ayati imbagam ken kwa na. Sanan arumbang ama-aman nyo pa'y tatang. Basta, di kay agdanag, tapara iti pagsayaatan na timbagak. Kat sapay ko matagbaliw tumutten. Talaga kadiasaan kan nga apektado kadagiti ibagbagada may papankan ka anak ko. Saanan tatang? Tinapatag kanya kita kat makagraduarak. Kan makapagkolehiyo ak. Ado nga min ti arapaap ko iti biyag. Kat saan ati panang lalais da kanyak ti agbalin atubeng, tapno matunoy ko dagiti arapaap ko. Rumbang laang anak ko. Kat namnamam nga da kami laang kaninanang mo, akanayon amang suportaken ka.
Bakit? Dandanin ti graduation ti anak mo. Ak kolehiyon tumatan. Kasla kaano lang idi ubing pa akanayon niya agsangsangit ni agawid. Gapoy ti panang lalais dagan kwa na. Wan nga rod lakay. Maging gansamot itakat adapay laang di kaklase na akanayon amang lais kan kwa na. Pudno, gamdakkelan ti nagbaliwan di anak ta. Di na ni kaskaso dagiti mang lalais kan kwa na. Ay, nasaya at mo't no kasta lakay. Nangato ti arapaap ta anak ta. Kat sapay la kumatamatunoy na amin dagita. Tapno masupapakan mo ti amin na sakit anarikna na manipod iti elementarya. Amo ka dagidya na pasamak ti mangpatpatib ka iti pakinakam na. Tapno agbalin na progreso ti biyag na iti masakbayan. Ikararag tama pasamak day talakay. Babaan iti tulong tinamarswa. Nadanon nga rod ti panagturpos ko iti high school manang Emmy. Ngem iti lasod ti mano atawan ko iti sekundarya, saan anapukaw dagiti nang lalais kanyak, gapu iti langak. Saanak ngamin anapintas, akas ka dagiti daddu mga agtutubo. Ken kang ronaan na, nangisitak manang. Ti pagyamanak iti Diyos, saan apulos nga imparik na dagiti dadakkel ko, nga adda pakapilawak. Gapo tano adda akon iti balay mi, siya kon ti kapintasan iti imatang dagiti dadakkel ko. Iti panagadal ko iti kolehyo, nakarik na akmanan iti insecurities, gapo nga rod iti langak. Gapo ta agduduma manan a tao ti makadupong ko, iti simrakak nga universidad. Anya ko nam Jane, anak. Talagan sa asaanan nga agbaliw ti trato kanyak ti tao, tatang. Nay, apa yan anak? Kasano, aging ga itata kolehyo akon. At dalat ta dagiti mangumum si kanyak gapo iti langak. Anak, naglabasa mo dagita manipod elementarya aging kat sekundarya. Nabaalam ti amin na pananglais ken panangumsi nga imbakal daken ka. Di mo kunaan, nga itatakolehiyo kan, sa kapayla pailuyos ka dagiti awan mo't ka iskan na nga aramid ti sabali a tao. Tatang, Kabisado kan anak ko. Kabisado da ka kaninanang mo. Amumi no anya ti kalidad ti kinataom. Ita di paya sumuko ka. No kaano adandanin maragpat mo dagiti arapaap mo. Laglagi pom Jane. Sumagmamanulang natawin, agturpos ka ni ti koleyo. Itulok mo ka di mapaluspusam ti kundaway, gapulaan ka dagiti mangumumsikan ka. saan tatang? Jack itulok. Kasta dahit ti kayat ko amangagan kan ka anak. Di ka pa iluyo si tanyaman na saan anasayat nga aramid ti sabali a tao. Ipakitam ka dakwada nga oray no kasta ti langam, adda na isang sangayan agalad mo asikalaang ti agtagikwa, anak ko. Apay adi ka pala maturog lakay. Pampananutak ngamin ni Jane nga anak ta bakit? Apay ni Jane, ada ka di dakas na pasamak kan ko na. Awan mo't, iso na lang taging kaitangatan iti koleyo.
Isupay lang ti pagparparikutan na. Dagiti manglalais kan kuha nagapoy ti pisikal alangana. Oray kas jay ni Jane nga anak ta, tanasaya at ti panagpuspuso na, nasingpet nga agtutubo. Naku namon bakit? Sa payag may samat nga anak ta, iso akapilitan adata ti mangandi nga ikan kuha na. Kanayon mo't akasarsarita ta saan aya. Kanayon apatib keren ta ti pakinakam na. Rumbang laeng Saan ta nga itulok ako mapsot ti pakinakam na? Tano mapasamak ti kasta. Amangan no mamimpinsan mata maripog ti saripdana. Kat no anya pa'y ti mapasamak kan kuana. Uwan lakay, husto day taan na ibagam. Alang aroten, maturog tantan adalam man terabi. Sana balita na pagsaritaan tan, no anya ti rumbang nga aramidan ta para ken ni Jane nga anak ta. Itata nakaturpusa ko nanang, tatang. Ikarik, guminawa mo ti panagbiag tayo. Amin arigat yu kanyak, subadak. Jane anak, saan da ka nga obliga namang subad ka da kami kaninanang mo? Obligasyon mi ti mang suportaken ka, kan mang paadalken ka. Tada kami ti dadakkel mo. Husto ni tatang mo, Jane. Awan ti rumbang asubadam kada kami. Inaramid mila ang ti rumbang. Dahita ti pudno, anak ko. Amoy tatang, nanang, nagasatak. Tauray no kastoy tilangak, naadaanak mo't itinaganak akas kada kayo. Malaksid a suportado dak iti amin. Itilaksid ama ko na asan tayo matabak nang. Siyak pa'y ti kapintasan iti imatang yu. Talaga mo't anak ko. Awan ti umasping iti kinapintas mo. Daytoy ti laglagi pa anak ko. Ti kinapintas kat saan laeng ama ibasar iti pisikal alanga. Kadawyan lang amin dayta. Agkupas dayta. Ngem ti pudno a kinapintas. Makita iti puso ti tao. Babaan iti kinasayaat na. Iti kinaimbag ti aramid na, ken kang ronaan iti amin, no kasano ti pamati na iti Diyos. Takas iti nakunakon, ti pisikal a kinapintas ket agkupas. Ngem no ti makita iti kinataom a pintas, ket tinatibker a panagtalag mo iti Diyos. Saan to apulos nga agkupas dayta, Jane? Husto ti inam anak ko. Iso asapay la kumatagtali na iti na isang sangayan a kinapintas akop kupikupam anak. Ngamin, sana maagaw ken ka ti sabali dayta na isang sangayan agalad mo. Agyaman na ka talaga kada kayo, tatang, nanang. Di kay agdanag. Agtalinaad iti puso kan isip ko ti amin a pamagbagayo. Ikarik dayta.
Nasapa analpas dagiti rumbang nga aramidek. Iti naibangon ko abas ita negosyo. Tinasayaat, dumagasak pa iti restaurant. Taigatangak iti makandag iti dadakkel ko. Gatangak man ti Palimos. Oray pangkaanlaan. Ha? Mabitla ang tata. Jane? Ha? Amudak, tata? Oray di na kun limusan. Sige, panawan. Saan, tata? Di kay pumanaw? Di kay agdanag, taikan kayo iti ura igatang nyo laang iti kanan nyo. Tani, madlaw mabisin kayon. Nagkutong kayo ngamin. Ha? Saan ko maamasair tirik nayo, tata, ha? Awan ka di anak yo? Saan da kayo atartari patuan? Nukasta. Di nak mabigbig. Ha? Apay, agam amu tayo kad... Ha? Aguray kayo? Ada siding di tamuging nyo? Kaarni unay ti siding ti... Ditakan. Bong! Nagsarimadan ka. Nukasta. Sika nga agpaiso ni Bong. Inlayon nanti pimanaw. Ni Bong lakit din agpaiso day jay nga agpalpalama. Tsak laing pagaro. Naglakay mo't ngaminan tilangana. Idinto tagkatawunan kami laang. Anya nga to tinapasamak kan kuana. Apay ang nagbalin mo't tin akas jay. Nagkutong. Sakat naglakay tilangana. Iso at tatapayan ti awag ko kan kuana. Anyan nga agpaiso. Asino ti mangipagarop? At tinataer? Ngam kanayon amang lais kanyak idi. Kat agbanag anak kakaasi. Kan nakalaklakay ti langana. Anyan nga agpaiso ti biyag. Napno iti kinadatdatlag. Isa husto launay tay kunada. Tibiyag, kat mayarig iti agtaytayak apilid tilugan. No maminsan, ada ka iti ngato. Ngam dumteng kat dumteng tulat ta ti gundaway, nga adda kan tumet iti baba. Jack pulos impagarup ti kasjay anapasamak manang Emmy. Tanibong akasadarak kan kanayon amang surdo kanyak sipod kinaubing ko. Lima kay tilangana kan nagbanag nga agpalpalama. Sa bagay, manipod tinakderak ti saanan amang ikaskaso kan kuana, idi kanayon nakasurduan, jakon amunoan niya tinapaspasamak kan kuana. Sa anak mat ngaminan nga interesado idi, taim pa may sak ti atensyon ko iti panagadal ko, tapno maragpat ko ti amin nga arapaap ko. Awan ti panggap ko amang balas kan ni Bong, gapo kadagiti inararamid na kanyak idi manang. Nang runakat amok iti panunot ko, at tinapasamak kan kuana, kat nalabit abunga dagiti saan anasayaat nga aramid na, idi agkabanwag pay. Daytoy ti pakasaritaak manang. Kat namnamaak asapay lakuma,
Tanakaagsaw iti nabalitokan nga adal dagiti dumdumngeg. Toy pagayam mo, Jane. Pagayam a Jane, umunay ti amin, agyamanakken ka iti panangibinglay mo iti padas mo. Saan laeng ang nabalitokan nga adal ti patsek a naagsaw dagiti dumdumngeg, babaan iti insalaysay mo. Nabalitokan, ken napateg nga adal ti naibatim pagayam ko. Gaputa ti saan a nasayaat nga aramid, awan met ti ibunga na napintas. Ngamno ti tao ket agimula iti kinaimbag, akas iti inaramid mo iti laksid dagiti napasaram, sigurado a magunod mon ti baligi ken ti kinaragsak a naitani para ken ka. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Bintun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugu ipi danal tibia